Ay, no, déjale pongo esto. Es tuya, señorita Laura. Sí, tómale foto. Sí. ¿Y Majo? ¡La luz! ¿Se fue Majo? Sí. Ay, me dejó aquí solo, Chihuahua. Bienvenido. Bienvenida. Mi nombre es Pantaleón Bajar Silva de la Sierra y Montellana, antiguo temorizador de aves golosas. Ahora me dedico al juego del teatro aquí, como me dedicaba antes al juego del teatro allá. La invitación es para que nos acompañen por los vuelos y caminos de esta historia que pasó hace muchos años y que ahora volverá a suceder. Dicen que tengo cabeza de pájaro, pies y dedos de lo mismo, barriga y cuerpo similar, así como las manos y cachetes, y por lo tanto olvido con facilidad el nombre de los personajes que verán y dónde ocurrió aquel hecho. Adiós a los olvidos, vengan los recuerdos. Recordar que cosas como estas han pasado en todo el mundo y pueden seguir ocurriendo. Con su aplauso se abrirá el telón. Parece una piedra ordinaria, ¿verdad? La encontré ahí por el camino cerca del manantial. Voy a contarles mi secreto. Ayer iba muy triste por ahí caminando. De repente vi a los hombres del campo y me dije, están felices porque trabajan. Al llegar a la cueva donde vivo, en lo más profundo del bosque, me dije, estoy triste porque no hago nada. Regresé al camino y al llegar al manantial encontré esta piedra negra. El solo verla hizo que mi tristeza desapareciera. Comencé a sonreír, después a reír y finalmente a carcajearme. En un respiro pude ponerle nombre a la piedra negra. La llamé la piedra de la felicidad. Lo que has contado es una gran mentira. ¿Quién eres? Soy la princesa Mandamar, hija del rey y señor de estas comarcas. ¿Cómo te atreves a contar tal cierto de mentiras? ¿Es la verdad? ¡Son mentiras! ¿Por qué habrían de ser mentiras? Tendrás que enseñarme esta piedra negra. Claro que puedo enseñártela. Mira, la piedra negra puede hacer felices a hombres, mujeres y niños. Mira la felicidad de estos No niños. veo ni oigo nada. ¿Verdad que están felices? ¡Sí! ¡Ay, te amo! ¡Esta piedra es mía! Si la quieres, tendrás que venir por ella. No den la espalda. Perdóneme, majestad, perdóneme. No, Pero esta es para mí la piedra de la felicidad. Si te la entrego, sería la piedra de la tristeza. ¿No quieres dármela, verdad? No. ¿Cómo te atreves a contar historias sin el permiso del rey, mi padre? Tú sabes que él solo permite que se cuenten historias oficiales. Soy la princesa Mandamar. Pues serás la princesa Mandameno y no voy a entregártela. Voy a ir a contar todo esto a mis papis. Luego que no se cierra. ¿Qué les parece? La envidia nunca es buena consejera. Pero se acuerdan de mí. No. Mi nombre es Pantaleón Bajar Silva de la Sierra y Montellana, para servir a ustedes y al rey de esta comarca. Pero no chiquita, la princesa Mandamar, o menos, quien es buena para ir de chismosa con sus papis y contar cómo es incapaz de encontrar la felicidad en cosas tan sencillas. ¿Me acompañan a seguir jugando al teatro? No. ¿Dónde vive el rey? ¿Dónde vive la reina? ¿Dónde vive su hijita? Con su aplauso se abrirá el telón. Vamos a bailar, a ver, un paso adelante, un paso atrás. Levanta el vestido, lleva el compás la música, vuela y vuelve a volar. Y todos bailamos esta danza real. Estoy muy aburrido, y esto es con su ruido. Así a hacer de ruidoso el futuro rock and roll. Reina mía, cascabel de oro y plata, haz que calles de coro infernal. Diles a pajes, música y chambelanes que se pueden retirar. El rey es un triste por no querer bailar y la reina es alegre que se pone a cantar. Levanto el vestido, llevo el compás, que siga la música y su danza real. ¡Silencio, señores!
Soy el rey de todas estas tierras, colinas, perros, gatos y uno que otro viejo buey. ¿Y no puedo mandar en mi propia casa? No. Que abra las puertas y que todos se vayan. ¿Está triste, mi señor el rey? ¿Qué tendrá mi señor el rey? A ver, ¿qué le preocupa? ¿Algún gravísimo problema de Estado? ¿Alguna guerra con los reyes vecinos? Oh, pero el rey ha contestado con el más profundo silencio oficial. ¿Será posible que un mendigo pueda más que yo? ¿La princesa manda más? ¡Yo quiero esa piedra! ¡Papi! ¡Mami! ¡Quiero esa piedra! ¡Quiero esa piedra! ¿Qué piedra estás hablando? ¡La piedra de la felicidad! La piedra de la felicidad. No tienes más que eso más. Eso traté de hacer, pero no pude. Entonces toma otra. Nosotros somos los dueños de todas las piedras del reinado. No. Yo no quiero otra piedra. Yo quiero esa piedra. Esa piedra tiene que ser mía. ¿De qué estás hablando? Hija mía, ¿por qué tanta insistencia en esa piedra? ¿De qué estás hablando? Una piedra que un mendigo encontró cerca del manantial y le puso por nombre la piedra de la felicidad. ¿Cómo? Burlarse de nuestra hija, pero ¿quién se atreve? No quiso dármela, se burló de mí. Pues todos gritaron, ¡Ole! Esto es grave, muy grave, gravísimo. Es una insubordinación. Llamaré a mi sabia filósofa, que ya me dirá lo que debo de hacer. Señora sabia, señora sabia. ¡Su majestad el rey! Cuando el rey me llama, es porque el rey me necesita. Y si el rey me necesita, yo vengo a donde él. De lo cual deducimos que debo estar aquí. Y aquí estoy. ¿Quiere algo de mí, su majestad el rey? Sí, señora sabia. Un grave, gravísimo problema de Estado. Gravísimo problema de Estado. quiero esa piedra, quiero esa piedra. No se puede permitir una burla a la corona real, no se puede permitir. ¡No! Bien, bien. ¿Se te cayó? Tenemos tres elementos muy distintos para resolver un problema. Gravísimo problema de Estado. Quiero esta piedra. Y burla a la corona real. Con esas tres partículas no puedo armar una idea lógica. Una frase que exprese algo que pueda entender o me pueda llevar a una reflexión filosófica. ¿Quieren hablar con mayor claridad? Yo quiero esa piedra. Esta es una insubordinación. Esta es un problema de Estado. No se puede permitir. ¡Silencio! De uno en uno, por favor. Mi hija ha sido insultada. Por un mendigo. Que no quiere darme esa piedra. Oh, mi dedo. Comprendo, pero ¿qué piedra es esa? ¿Será acaso la piedra filosofal? No. ¿La incógnita de la verdad? No. ¿El eslabón perdido? No. Es una piedra que el mendigo encontró cerca del camino, cerca del manantial, y no quiso dármela, se burló de mí. Entonces. El mendigo ha encontrado una piedra cerca del camino. Si esta piedra fuera de la felicidad, sería valiosa, y el mendigo no tendría que mendigar de ahora en adelante. Y si la hija del rey quiere esa piedra, no cabe la menor duda, esa piedra es valiosa. Descartando la posibilidad de que la piedra sea valiosa o no, debemos de considerar solamente que esa piedra es anhelada por la hija del rey. La cuestión entonces se simplifica. La piedra adquiere un valor porque la adquiere la hija del rey. Y si la adquiere la hija del rey, pues ¿qué? Pues es un gravísimo problema porque está en manos del hombre más pobre de este reino. Hemos de considerar que el rey es rey porque... ¿Por qué? Pues porque tiene un reino. Y la hija del rey, como heredera legítima de la corona, es dueña también de todas las tierras gobernadas por su padre. Entonces, ¿esa piedra es mía? ¿Es mía? Has aprendido.